Lasowikowy i dziecięcy apel przyrodniczy. Jo, lasowik, mianowany tyż leszym, duch lasa, niy mōg zech niy posłać jednego z nos do Szywołdu. Kery po niymiecku to przeca Schinwald, czyli gryfny las. Czamu terozki? Bo gańba, co to z tōm naszōm naturōm sie pokludziło. Wiela marasu we lufcie i lasach. Kanc młodziokōw fajniście walczy ô klimat. Jo z bajtlami zaś ô natura. Ta wele nos. A cołki tyn projekt po ślōnsku i polsku, bo tak sam przeca godajōm. Nojsōmprzōd zmajstrowali my kolorowanki ô tym, z czym mōmy utropa. Potym zaś na trefie ôbejrzeli my film, iż przyszoł mōj kamrat. Mieli fest uciechy a szpasu do kupy. Jestem władcą lasu. Tyż przi bajslowaniu ôbrozkōw farbami a klamotami, jake znodli byle kaj we trowie. Potym zaś na żniwniok przijechały dwie frele, coby przi tańcach a rozprŏwianiu pogodać ô tradycyji a naturze. Lewo łapa jest na ziemi, cała reszta ciała furgo. Rozstrzygli my tyż kōnkurs na nojgryfniejsze malunki z apelami do fatrōw i wszyskich majerōntnych ô niyniszczynie przyrody. Abo nojlepsze pokolorowanie naszego bucha. Mōmy nadziejo, co teroz bydzie nōm sie tukej żyło razym jeszcze lepij. Lasowikōm, a wszyskim pōmiyszkańcōm lasa tyż. I wōm, roztōmili.